Arai da'e sindruhu iŵa'ö Eheha, ena'ö molombase ira, me no aefa wa'erege dödöra andrö, i'o'ö sa ira ba mbuara. Uŵa'ö ita fefu, ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya, ama ina ba talifusö, si oföna ta'andrö saohagölö wa'omasi Zo'aya ba khöda zamösana ita. Heŵa'ae keluarga besar ba nahia andre sedang so ba wangabu dödö, ba perlu tasyukuri da'ö fefu, me fefu da'ö no buala fahakhö dödö Zo'aya khöda zamösana ita. Töra-töra ya'aga moroi ba mbanua Siama'u, mege ma'otarai Moris Raya 18 banua, börö me ba da'ö so sekretariat atau tempat kantor Panwascam. Dan irege fa'omasi Zo'aya, betul mege nisampaikan ndra Bapa talifusöma ba kata pengantar dan pembukaan bahwa menewi sekö so atau malam, awena pun ma'ila berita bahwa salah satu keluarga atau zi rekan kerja ya sedang mengalami duka. Sehingga mamane mi'owi'a, hewisa ita ba da'a, heŵa'ae idegu-degu ita tödöda, ifeta'u-ta'u ita, si fasuya ita wanguma'ö, ba ginötö andre tebai owulo-wulo niha. Na so zi mate wöi ba haiko ko samösa. Terutama börö masalah COVID-19 atau corona. Börö göi me tumö da'a, alio sekö menyebar ia, na ketika berkumpul memang itulah tantangannya, tebai owulo-wulo di atas 25 niha, apalagi na sempat bersalam-salaman, tapi umane ba khöda mege he no bersalaman ita yakin dan percaya bahwa di tempat ini tidak ada yang kena virus corona. Amin. Amin. Ya, percaya ita bahwa Tua Yesu zi no tola molaŵa virus corona, irege ba zi ma'ökhö andre lö tabe fönada wanguma'ö, ah, lö möido ikut berduka khö ndra talifusö ba nahia andre ata'udo corona. Maka niŵa'ö mege ba kata pembukaan bahwa wanguma'ö lebih baik ya'ita andre möi ita ba nomo zabu tödö daripada möi ba nomo wangumuso dödö. Hana da'ö? Börö lebih penting ini, ya, na ba wangumuso dödö wönai ba tamane a, möi ita maigi-igi. Tapi lebih baik ita ikut ba wangabu dödö. Ama ina ba talifusö, ta'andrö saohagölö göi ya'aga mege lö hadia ia khöma ba lala, heŵa'ae lala ma'ifu begitu so zanösö, so zanueli göi, ba itaria börö ya'oge mege niboce ba itaria bane, möido tou daripada gi, börö böi tahulö wa'amate göi. Wajar-wajar manö ya'ita ba gulidanö andre so khöda wa'ata'u. Ba hiza börö wa'atolosa Zo'aya no tola orahu ndra'aga ba nahia andre bersama ndra talifusö. Ama ina ba talifusö, taroma li si no tabaso ba zi ma'ökhö andre ba zura Wama'ele'ö, ba wanguma'ö mege ya'ahowu zi no mate si mate ba khö Zo'aya. Yang namanya kematian atau fa'amate ira ama ina talifusö, lö sanguma'ö lö utörö ba wandruhö wa'amate. Lö sanguma'ö ya'odo andre dania nihalö boto, lö lako'o ndra'o, langsung taya ndra'o ba gulidanö, langsung möido ba zorugo. Setiap manusia, setiap orang pasti mengalami yang namanya pintu kematian atau fa'amate. Cuman fabö'öbö'ö wa'amatenia. So wa'amate, ya'ia mege nisampaikan so da'ö, itandru hondra, so da'ö, apalagi ba wabah corona andre, di Indonesia sudah lebih 240 yang sudah meninggal hanya gara-gara virus corona. Dan tamane da'ö, na ya'ita samösa, ya'ita samati ba khö Zo'aya, itaria abu dödöda. Hana wa abu dödöda tamane, lö na itehe fa'aurigu mate ndra'o ha börö-börö virus corona. Tapi memang da'ö no oi amatöröŵa Zo'aya. Andrö ni'andröra saohagölö ba khö zatuada andre, tenga lahalö ia ma tamane si mate ia börö virus corona, tapi karena memang suatu penyakit. Dan memang itu sudah saatnya. Ama ina ba talifusö, ba wa'amate andre tatu abu si'ai dödöda. Lö sanguma'ö na mate keluarga ba so za'igi-igi. Iŵa'ö so niŵa'ö ba li khöda lawane, so zamaga ahenia sama zaŵa ahenia, lö hadöi. Pasti kita semua mengalami duka yang dialami oleh teman kita atau saudara kita, tetangga kita. Ya. Dan ba ginötö andre taroma li Lowalangi ihibur ita bahwa perlu mabe ba aboto ba dödö, sebenarnya ya'aga bukan, lafotela mane ma sarjana teologia yang khusus untuk menyampaikan firman Tuhan, tapi kami hanya belajar untuk ba bisa menyampaikan firman Tuhan. Ada i beberapa hal zi perlu taperhatikan nifotöi ba wa'aurida andre zamösana ita ba wa'auri sero ma'ökhö. Hadia da'ö ama ina talifusö? Bahwa fefu niha gulidanö oi latörö ba wandruhö wa'amate. Na tafahela ia ba zura Daroma Li me iŵa'ö ba zura Zangombakha, faza 9 ayati 5 wanguma'ö, sauri sa, ba no la'ila wa si mate ira dania. Ba si no mate, ba lö hadia ia la'ila, ba lö'ö sa'ae böli gölöra. Lö'ö sa'ae itörö tödö niha bö'ö ira. Memang ya'ita andre ba wa'amate, na no irugi ba ya'ita fa'amate, tatu abu dödöda. Fefu niha si fasui ya'ita, möi wangondrasi ya'ita. Si mate mungkin omuso dödönia, ohahau dödönia. Ya'ita si so ba gulidanö, abu dödöda mege-ege ita. Na tamane ya'ita niha samati, tenga tamane ata'u ita wa'amate. Cuman kita sebagai umat yang percaya harus yakin dan percaya bahwa kita harus siap menerima yang namanya pintu kematian. Böi tamane, "Ah, lö si siap ndra'o wi, na ono matua si bohoi böi wae. Lö sangowalu ndra'o nasa, na sa mate do tahu 3000 dania. Ubaloi matua 90 fakhe ndra'o." Itu tidak bisa kita patok bahwa kita harus berumur panjang seperti itu. Tapi fefu gamatöröŵa Lowalangi ya'ia ya'ita andre niha gulidanö, no amaedola zinanönia ama ina talifusö. So ihalö awuyu, so ihalö göi hatalu dödö, so göi ihalö atua. Tamane satuama andre, mafaigi mege no 54 fakhe, 55 fakhe ia ba osiwitu andre dania. Dan tamane no italu niha lafotöi sa'ae zi mane da'ö. Mungkin no lafadari-dari'ö mege wanguma'ö no so wökhönia si tohöna ma fa'agabu-gabunia. Dan tentu ini merupakan, tamane, no inötönia. Böi tamane tödöda, na fitona sa zatuagu. Na ba wa'aniha Bapak Ibu memang afökhö, terutama na so ba da'ö dalifusöma, Pak Ferius, mungkin merasa bersalah sendiri. Mungkin na ya'aga iraono matua si bohou ebua andre wanguma'ö, "E So'aya, hana wa'alio si kalua khögu zi mane da'a. Sementara ya'o, saya masih belum membahagiakan orang tua saya. Hana wa tola tabözi dödöda börö ya'ita nasa masih belum punya apa-apa, tapi orang tua kita sudah meninggalkan kita." Da'ö zi tebai na ita da'ö tafatou tödöda, da'ö zafökhö ba dödöda. Tapi no iŵa'ö taroma li bahwa fefu niha oi itörö ba wandruhö wa'amate. Andrö ba ginötö andre böi so khöda wanguma'ö, "Ah, teha dania bapagu da'e zi mate." Wajib ita fefu mate. Ya. Kita harus percaya itu, Bapak Ibu. Kemudian yang kedua, kita harus siap akan hal itu. Ta harus siap ita ba wa'amate. Ya. Memang na niha, na mate keluarga, ba pasti mege-ege niha, hana wa mege-ege sebenarnya. Mege-ege niha tenga börö wa'ata'unia wa'amate. Mege-ege niha börö tenga iŵa'ö, "Ah, alai dania ba narako möi ndra'odo de, ogömi-gömi fönagu." Tapi wa'abu dödö niha wa mege-ege niha na so zi mate, ya'ia da'ö börö wa'afökhö hewisa gamuata zatua, hadia gondröita zatua me auri ia ba gulidanö, irege na ta'angeraigö tödöda hewisa, terutama ndraono, na ba nahia andre so ndraono keluarga, hewisa mege me bersama-sama ita me masih auri ia ba gulidanö. Ita'ögö iböbö dalu betu'ania, ita'ögö iböbö tölö-tölönia, terutama ba wamesikola iraono. Terutama ba membutuhkan namanya ayah adalah tulang punggung keluarga, ya. Na ibu tamane da'ö sebagai zondrorogö iraono, tapi sebagai tulang punggung keluarga adalah ayah. Maka ba zi ma'ökhö andre sa'ae dania si tobali tulang punggung adalah ibu, ya, sebagai tulang punggung ba keluarga andre. Andrö wa tola sebenarnya wame'e niha gulidanö, tenga börö wa'ata'u ira wa'amate, tapi börö gamuata si sökhi si no ifalua satuada me masih auri ia ba gulidanö. Da'ö zafökhö khöda ya'ita si masih auri ba gulidanö andre. Ama ina ba talifusö si tölu, iŵa'ö ba daroma li ba zura Wilifi faza 1 ayati 21, wanguma'ö fa'auri sa khögu Keriso, ba hari khögu wa'amate. Na ba khö Keriso auri ita, ba khö Keriso mate ita, si tobali Lafotöi ia andre mena hare, hare khöda, atau keuntungan. Hana wa tola si ma'e da'ö, kita sebagai anak-anak Tuhan atau si percaya kepada Yesus Kristus, bahwa Tuhan Yesus no duluan ibe'e khöda duma-duma, ihöli ita, i'efa'ö ita ba ngawalö horöda, terutama na ta'angeraigö tödöda göi, satuada andre mofanö ia menewi pas ba wandrörö tödö göi fa'amate Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Na tamane mena satu momen yang paling terindah buat keluarga di tempat ini, pas bukan berarti menewi mate Yesu, tapi tatörö tödöda imenewi bahwa menewi inötö wandrörö tödö fa'amate Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Dan mungkin lö u'ila hewisa ba lingkunganda Bapak Ibu, entah bagaimana ibadah atau tetap dilaksanakan di gereja, na khöma misiu ba lewa-lewa, hampir semua gereja sudah bukan diliburkan, tetapi setiap jemaat harus beribadah di rumah masing-masing. Artinya setiap keluarga harus jadi pelayan semua. So zangai game'ela, so zamanunö, so zamoto kita rumah li. Dan ibadahnya sudah disiapkan dari resort. Karena kebetulan göi denominasi gerejama BNKP. Dan raso tödögu, satuada andre menewi na memang no möi ita ba gereja tatu lö ta'ila ia. Tapi börö me lamane ua untuk sementara berhenti ua böi möi ita ibadah ba gereja, maka langsung ta'ila ia hewisa wamofanönia. Ama ina ba talifusö, perlu ube zi tobali kata-kata penguatan ba nahia andre, no iŵa'ö Yesu, "Ya'odo lala, ya'o wa'aduhu, ya'o wa'auri, lö sondrugi Ama si lö manörö ya'o." Kita percaya bahwa kita yang hadir di tempat ini, ya'ita si no owulo ba zi ma'ökhö andre, böi tamane alö itörö ndra'o famate. Harus tatörö wa'amate. Tapi dengan catatan, kita harus jadikan Tuhan Yesus Kristus itu sebagai juru selamat kita. Amin. Amin. Ama ina ba talifusö, akhir kata, ba renungan singkat andre, saya sampaikan dalam bahasa Indonesia. Tetaplah bersandar kepada Tuhan, atau tetap tabe fönada Zo'aya, sebab memang hanya Dialah penghibur yang sejati, dan Ia memang baik dan akan tetap senantiasa memberikan kebaikannya kepada keluarga di tempat ini. Demikian saja renungan singkat yang kami sampaikan pada siang hari ini. Dan sebelum kami tutup, kita kembali bernyanyi, Ta'ila Zinunö, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Kita coba ya. Hidup ini adalah kesempatan. Tiga, ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini. Hidup ini harus jadi berkat. Harus jadi berkat. Oh Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi, selagi aku masih kuat. Saatnya nanti. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa di surga, kami bersyukur dan berterima kasih karena kasih penyertaan-Mu bagi kami pada saat ini, sehingga pada saat ini, Tuhan, kami boleh merenungkan sebagian dari kebenaran firman-Mu. Bapa di surga, pada saat ini, firman-Mu ini mengajarkan kami bagaimana nanti kami ini ketika kami meninggalkan dunia ini, bahwa kami harus diikutkan dengan perbuatan-perbuatan kami selama kami hidup di dunia. Bapa di surga, saat ini kami berdoa buat keluarga di tempat ini yang sedang mengalami duka pada saat ini. Secara manusia, Tuhan, mungkin mereka tidak ikhlas, mereka tidak rela untuk melepaskan ayah tercinta dan suami tercinta dan bapak ibu tercinta atau saudara tercinta di tempat ini. Tetapi karena Tuhan sudah menempatkan dan sudah waktunya Tuhan memanggilnya, Sehingga pada saat ini Tuhan Yesus, kami yakin percaya bahwa itu semua adalah rencana yang baik yang Tuhan sediakan buat keluarga di tempat ini. Bapa di surga, saat ini juga kami berdoa buat ibu di tempat ini, berkatilah dia Tuhan, karena saat ini dia yang menjadi tulang punggung di keluarga ini. Berkati Bapa di surga, kiranya kuasa Tuhan yang memampukan dan terlebih-lebih mengarahkan keluarga di tempat ini. Buat saudara kami, anak-anaknya di tempat ini, terutama Pak Ferius Waruwu, Tuhan, berkati dia di mana pun dia pada saat ini. Berikanlah dia penghiburan, berikanlah dia sukacita daripada Engkau. Biarlah dia mengerti dan percaya bahwa di balik duka pasti ada sukacita yang luar biasa daripada Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, inilah kami pada saat ini juga yang dari keluarga besar Panwas Cama'u yang sudah hadir di tempat ini. Berkatilah kami Tuhan, jikalau sebentar lagi nanti kami akan berpisah-pisah di tempat ini menuju tempat tinggal kami masing-masing. Tolonglah kami di perjalanan Tuhan, jauhkanlah kami dari segala mara bahaya. Bapa di surga, terima kasih, inilah firman-Mu ini, biarlah menjadi penghiburan buat keluarga ini, menjadi kekuatan, dan biarlah kuasa Tuhan yang senantiasa bersama-sama dengan kami sampai sekarang dan selama-lamanya. Bapa di surga, di dalam Kristus Yesus kami telah berdoa, dan sama-sama yang percaya dan diberkati Tuhan katakan, Amin. Amin. Baik, sama dulu, mau dibantu acara. Lau, me no awai renungan singkat, ni'omasi'ö dalifusö RJ. Iada'a masuk ita ba acara selanjutnya, kata-kata penghiburan yang disampaikan oleh Bapak Ketua Panwas Cama'u. Nah, ini dia. Saohagölö ginötö si no labe khöma oleh pembawa acara. Fatua lö fa'ema nifa'emagu, nifosumange keluarga duka ba nahia andre. Nifosumangema ira talifusöma, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan pemerintahan desa di Sihareo ini. Nifosumangema Bapak Pimpinan Panwas Cama'u. Nifosumangema rekan staf Panwas Cama'u. Dan nifosumangema perwakilan BKD se-Kecamatan Ma'u. Dan nifosumangema ira talifusö ama ina si no owulo ba nahia andre, uŵa'ö ita fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Si oföna ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, ba wa'owuloda ma'ökhö andre heŵa'ae suasana duka, itu no oi lala nitörö ba wa'auri zi samösa-mösa niha. Ya'ita andre ina, ha fabö'ö-bö'ö ginötö wogaoni Lowalangi. Ha sambalö tatörö ba wandruhö wa'amate. Lö niha sanguma'ö imane, "Lö matedo." Harus. Ya, tapi ha fabö'ö-bö'ö wogaoni Lowalangi. Si tobali kata penghiburan khöma moroi ba Panwas Cama'u, perlu mafatunö wa bahwa saudara ma talifusöma Ferius Waruwu adalah seorang komisioner khöda ba Panwas Cama'u ba pilkada andre khöda. No ya'ia nawöma salah satu dan sekaligus seniorgu göi ba STT Shalom, satu kampus ya'aga milohö. Itu 2017 selesai ia, dan ya'odo 2019 mege selesai. Itu na talifusöma Ferius orangnya baik dan luar biasa perjuangannya. Heŵa'ae na ambö hede-hedenia, tapi itu saya akui sebagai juniornya. Itu artinya Pak Ferius benar-benar orangnya berjuang. Ya, buktinya ba Panwas Cama'u andre, ba Panwas Cama'u andre, terbukti dia terpilih salah seorang di beberapa pelamar se-Kecamatan Ma'u sebanyak kemarin itu kalau nggak salah 27 orang. Ya, no lapercaya khöma ya'aga si datölu. Itu ha umane wanguma'ö, Pak Ferius sangat luar biasa, wah, hebatnya. Si tobali khö ibuma, na me no ibu adalah fefu beban dan tanggung jawab, hadia ia adalah ba hulu bapa lafatunö. Dania wa lasufu khö ibu. Istilahnya na khö ibu ha sohalö wanawu furi. Iada'a, Ibu, adalah ya'ugö sa'ae fefu zangila da'ö fefu. Tanggung jawabmö fefu, ndraonomö fefu, u'arakö, terlebih-lebih beban, ma si mane hadidö ia, si mane fu'ömö, atau lain sebagainya, soguna fefu, adalah khö Ibu sa'ae beban khö da'ö. Itu, Ibu, öfuli khö Zo'aya fefu da'ö. Öfuli khö Lowalangi, fefu ngarö-ngarö dödö, fefu gabula dödö. Mungkin Bapa Ferius sa'ae tenga nifomahno senior ya ba da'ö sa'ae. Itu harus ötanggung danö, Bu. Memang si mane lala nitörö. Fa'abu dödö, nitörö ba wa'auri ba gulidanö memang si mane da'ö. Fefu da'ö sa'ae, Bu, öfuli khö Lowalangi, lö baero-baero da'ö. He tafalala khöda ya'ita niha gulidanö, tapi na tenga moroi khö Lowalangi fefu wa'abölö, maka lö hadia alua fefu hadidö ia. Fefu tanggung jawab da'ö, Ibu. Abe dödöma bahwa dalifusöma Ferius bisa mengarahkan. Dia sudah seorang sarjana. Bisa iarakö. Ferius, betul. Saya percaya ke Bapak Ferius, pasti. Pasti, Bu. Yakin dan percaya. Be mamalö-malö wofuli khö Lowalangi. Mungkin ada saudara nanti, ira bapa, ira talifusö bapa, ba da'a kan, fuli hadia noro dödö, hadia gabula dödö, be talifusö, nyai gabula dödö. No si tebai ya'odo. Ya'odo no si lö sa'ae sabölö. Öfuli khöra fefu da'ö. Ya. Fefu wangarö-ngarö ba fa'abu dödö, böi ölau manö samösa, Ibu. Öfatunö ba gotalua wa'atalifusöta. He tafalala khöda, Ibu, istilahnia, niŵa'ö zatua, tafalala dundunga si sara, ba lö fa'ara'i. Na so wa'asara dödö ba gotalua wa'atalifusöta, öfatunö, Ibu, owolo ira, he talifusö nyai gabula dödö, apalagi dö manö si saifa ba lala wo'ömö ndra talifusö terlebih-lebih Ferius, sudah no pernah facerita ya'aga mengenai bagaimana kehidupan ini. Asese curhat ia khögu, börö juniornia ya'odo ba sikola lagi melo da'ö. Tapi saya percaya, Ibu, na tafuli khö Lowalangi, fefu noro dödö, fefu gabula dödö, lö bakal abu dödöda. Satu-satu mege milau wa'asara dödö wa'atalifusöta. Faduhu dödöma khöda talifusö, wa midukung penuh apa perjuangan ndra ibu ba nahia andre ba wamalua gofu hadia ia si tobali bua wa'asara dödö. Ya'aga moroi ba Panwascam Kecamatan Ma'u. Ya'aga turut berduka cita atas berpulangnya orang tua kita ke rumah Bapa di surga, ena'ö ibe'e Lowalangi wa'omuso dödö khömi ba nahia andre ba mafatunö göi. Ini mungkin lö sempat ya'aga Bapak Pimpinan Ferius Waru dan ba nahia andre mungkin situasi mulai mendung dan mohon maaf sebesar-besarnya, mungkin lö mabasea dania pemakaman ofeta awai dania, Ibu. Izin ya'aga, ma'andrö wa'ebolo dödö. Mungkin ada kegiatan lain juga, pesan ma. Ya'ita fefu sowulo ba nahia andre, mari kita jaga kesehatan. Ba terlebih-lebih ba virus corona andre. Tajago ita, tasese, tasasai dangada ua. Kita ikuti himbauan pemerintah. Ena'ö tafalua fefu nifaluara andrö, nifa'emara andrö. Dan so zi tobali bua wa'asara dödöma, ya'aga Panwascam Ma'u dan PKD se-Kecamatan Ma'u, si tobali böli wanikha tanö, ma'andrö wa'ebolo dödö ndra satuama ba nahia andre fefu talifusö, be mifaigi börö wa'ebua, mifaigi börö bua wa'asara dödöma ya'aga Panwas Kecamatan Ma'u dan PKD se-Kecamatan Ma'u. Ma'andrö khö dalifusöma Martin ba wama'ema khö zalufada. Lau saohagölö. Hulö ha si manö zinangea mafa'ema, ma'andrö wa'ebolo dödö, na so zi fasala ba nifa'emama andre, ba ufuli wowai ita fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Saohagölö. Selanjutnya, masuk ita ba acara kelima, fehede. Masih sambua fehede, fanema'ö moroi ba keluarga duka, kepada keluarga, waktu dan tempat kami persilakan. Lau, ufuli wa ma'andrö saohagölö wa kao ndra talifusöma moroi ba ma'u, ba wamaigi göi talifusöma andre ba nahia andre. Tapi fakaomi ba wondrugimi ba nahia andre, lö sulö ba zi otarai ndra'aga, ya Lowalangi zanulöni khömi zamösana. Tapi mendrua manö göi, marögi ba wehede ba khö dalifusöma alawe, mege no laröi wehede ira talifusöda moroi ba ma'u, ba bahwa ya'ugö talifusöma alawe, no laröi pesan khöu mege, ba bahwa ya'ugö fafulitö ndra'ugö ba khö ndra talifusöu si no turöi nasa ba gulidanö. Ba mendrua manö göi, so nasa mege moroi pesan moroi ba khö Ferius Waruwu. Ba maröi khö nonoma göi wehede, ha'ania ono matua. Iza, heŵa'ae mena, lamane, no farahu ira ndra talifusöda andre, dalifusö Kafiri. Tapi ya'ugö dania, zamatohu, alahalöŵö göi khö ndra talifusömö andre. No nasa ha'uga tö ndra talifusöu dania, si lö nasa tofali. He ba na ba sikola, ba mendrua manö, ba ni'era-era dödö dania, da'ö mege nifaehagö ndra talifusö. Tapi ha nönö-nönö nifa'emagu andre, ya taondro tödö dania, ya'ita talifusö, ba mendrua manö, ndra talifusögu göi alawe ba da'e. Ba töra-töra, ma'andrö göi ua saohagölö wa kaomi ba nahia andre. Börö lö göi betula göi mege no mofanö Ferius Waruwu, tenga i'odögö imane, lö uhadapi ndra talifusö. Mane kondroku siku mege, nangea göi möi ya'ia, tenga lö dodasian. Si manö ua wama'emagu, ma'andrö ua saohagölö ba rege dödömi, ba wa'okhömi aga ba da'e. Ya Lowalangi, zanulöni khömi, ba kaomi ba ngaluo zi ma'ökhö. Si manö nifa'emagu. Ya'o. Ya'o. Saohagölö hede si sambua nifa'ema keluarga duka. Dan masuk kita pada acara terakhir ya, da'a kata penutup yang disampaikan oleh Bapak Martinus Waruwu. Ya, banyak. Lau, ma'andrö saohagölö ginötö si no labe'e khöma oleh pembawa acara. Fatua lö mabe'e zi tobali kata penutup ba zi ma'ökhö andre, si oföna nifosumangema, ya da'ö keluarga duka ba zi ma'ökhö andre. Ba nifosumangema ira Bapak Ketua moroi ba Panaswaca Ma'u, maupun dari PHR, ba ira Bapak Ferius ba da'ana, walaupun lö ya'ia, nifosumangema ira tokoh adat, agama, pemerintah, walaupun beberapa hadoga zi so ira ba nahia andre, ba mungkin ba perjalanan. Ba nifosumangema ira staf ba Panaswaca Ma'u, ila di afitu ira ba nahia andre. Ba nifosumangema ira ama ina si no owulo ba zi ma'ökhö andre, uwa'ö ita Ya'ahowu. Ya'ahowu. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, no owulo ita ba nahia andre, me satua andre no ikaoni khönia Lowalangi. Börö zi manö da'ö nö, börö me ya'odo mege sebagai kata penutup, tapi urangkum fefu, acara pembukaan mege ofeta sambutan bahwa mamiga ba da'ö ua turut berduka cita atas meninggalnya bapak saudara kami Feriusu. Dan mamane khö ndra satua ba nahia andre, si no me lafadadaria sebagian ira ba kata pembuka dan kata sambutan, bahwa satu-satunya ba keluarga andre sa'ae me no iröi ita, böi sa'ae tabusi dödöda. Mungkin ha da'ö zi tola irugi ba we'aso ba gulidanö andre, sehingga ya'ia ladi sa'ae bisa fao khöda ia irege da'a andre. Tapi mamane ine ya'aga gede mewakili ndra'aga untuk ba BPKD fefu. Börö felezara ndra'aga, tapi ya'odo utusan mege, me no sa'ae mate zatuada, ba so göi ninama ba damö yomo, sami mifehede. Anu wa da'ö nö, ya'odo samösa manö, berat, Dua da'e, bapa mama lö hadöi. Tapi saya belum keluarga. Tapi utitip da'a bahwa tenga satuada zi mate, satuada zi hede. Na wa mungkin so Abang Ferius ba da'a so mama, mamane awai ba keluarga da'a. Masih so dana da'a mama dasa. Tapi heŵa'ae no so sebagian zi no mangowalu, ba mungkin na so wa'abö dödö, ya'ami sa'ae ira satua, danda Bapa Ferius andre, heŵa'ae fa'ira alawe khö mama andre, mamane, me so ia ba mibe'e khöra wagera-era. Andrö sebagai titipama ya'aga, anggota da ba Padre ba Panoa Cama'u. Tapi ya'ugö göi selaku ka'ania, börö me moka'andrögö, me no tefa'ö dödö ba umane, mosatö sarajana na Ibu Ferius, i'ila zauria. Bösi ma da'ö. Börö wa da'ö, ya'odo manö, ha ya'odo tunggal la'odo ba keluargama. Tapi so namagu sakit nasa, tapi no beda-beda. Ada harapangu khöra tanda nama. Böi mifabalia'ö, ba wame'e gera-era. He no sarajana Feriusu, he no tefa'ö töga'ania andre. Masih so kekurangan nasa, ama ina. Moroi ba khöra talifusö andre si no sumane. Ada börö zi manö ada pengalaman nifatunö dua andre. Ya'odo sangat susah. Tapi na lö hadöi era-eragu samösa, ba mungkin ha si manö da'ö. Tapi tamane ine, ta'andalkö Lowalangi ba wa'aurida andre masa bokai lala. Andrö, ba nahia andre ba wa'asoma, masuta fagöna ba dödöda ama ina, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Hulö zi manö niŵa'ögu, uŵa'ö fefu ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, hulö si mane da'ö acara ni'olohisima ba gofanö zatuama andre nö. I'otarai mege tebörögö tefetalu irugi te'awaisi, na so zi fasala wehedema fo'amuatama, sagötö we'asoma ba da'a hegi ba wolohegu acara, u'andrö wa'ebolo dödö ndra ama ina fefu. Fuli uŵa'ö ita, ya'ahowu. Ya'ahowu. Salom. Salom. Tuanö sabari idanö, angaduama ya'aga keluarga ba da'a. Na fao ita ba wamasao ita sudah. Satu ya, ini ada batau pada kabulo. Fao hamba mi Ferius. Mana ni waku? Kuli jiwa baita ya'ahowu. Ya'ahowu.